Yul Edochie is very angry with his brother Lindsay Edochie, other brother for that matter. Una know why? Because of betrayal. We don't know the kind betrayal o, but him dey vex for him brother unto say he's very angry with him that you betrayed me. Welcome back again to my channel. This is Tines Media TV. Make una feel last and comfortable. Don carry Edochie family matter come una domot. Feel last and comfortable. If I no gist una wetin I come gain. Omo, no be small thing o. Yul Edochie is fuming, very angry with Lindsay Edochie. Unto say you leaked my secret. The secret I've been keeping, you leaked it to my first wife, Queen May. I'm asking, is Lindsay Edochie the one that leaked the marriage between him and Judy Austin? Who knows? But I don't think it's true, sha. Because Yul Edochie is just angry because of, for me, because of Lindsay Edochie, the way he drops quotes, motivational quote to motivate Queen May always. Not to think that she is always lonely, that none of the Edochie family is always supporting her or calming her down. Just to drop those quotes to make Queen May feel comfortable. Not that he leaked any secret or he betrayed you. You fucked up your own self. Why would you commit adultery, cheated on your wife, and still be claiming to be a proud polygamist? You really know say you really fucked up. But you are claiming to be a polygamist, whereas you know that you cheated on your wife, and you think it will be easy for your wife to forgive you and take you back just like that. It's not going to happen easily like that, because as you are staying with your wife, your wife will be reasoning those things that you have betrayed her. If we are talking about betrayal here, you are the one that betrayed your wife, no one else. I think Yul Edochie is not happy the way Yul Edochie always comments on Queen May post. Seems like now you are interested in Queen May or what? Why do you always comment on his post? But I don't see anything bad for there, because it's just normal. Then tell him not to follow your wife, Queen May, on IG again. If you are following someone, you must surely see the post. That means you like the person. So you should also be angry with your brother following your wife, Queen May, on IG. But all these things na life, na nonsense e be. Because if we are talking here, Yul Edochie should apologize to everyone, including his brothers, other brothers, because all these things that is happening now, people don dey drag his brothers that doesn't know anything about it. When you guys are doing hide and seek with Judy Austin, all of them doesn't know, but now netizens are dragging Edochie family as a whole. Pete Edochie and his wife Josephine Edochie that doesn't know anything about your relationship with Judy Austin. Now, tell me what you gain now, because everyone is now suffering from what they don't know about, from your own stubbornness and your stupidity. If you want to be a proud polygamist, then go and marry Judy Austin. In fact, let Judy Austin be. Let Judy Austin go first. Marry someone that knows her worth. Marry legally, then we know you marry legally. You've already cheated on your wife and you still want to marry that same woman. Tell me how peace will be in that house. There is no way peace will be in your family. Even you that is a man, that will have no peace. Those women will just be having small, small peace. But for you that is the man, ah, there is no peace for wicked. That's why they say there is no peace for wicked. Now see this woman called Judy Austin. What people are saying about her that is not really good. That even Yul Edochie go reason say this woman is not for me. My love for you is really unconditional, as God always loves us unconditionally. Despite what you did to your fellow woman is actually wrong, but I never stop loving you. Anyway, Yul is blessed so have two beautiful wives. May God protect you all. No be small thing o. This matter sha, e get as e be. Na for you, Judy Austin recent post, I carry this one come. Unto say she go dey do anyhow, dey do blah blah blah, because Yul Edochie, this woman is not really for you. If you check your first wife, Queen May, you know that Queen May and Judy Austin doesn't have anything in common. So there is no way There's no way you will tell me that it will work out for both of them. Some of you here, na when your husband die, we go know how many children he get outside. Please leave people problems alone and face your own. They say na when una husband die, make una no dey talk as if una dey holy or una dey sure of una life or una dey perfect. Na when una husband go die, then na that time we go know how many children they get outside. Na that time their children go dey come dey mourn say their papa don die. Then you wey be wife go just dey confused. Scammer, you are looking for someone page or business to bring down, even if na free, I no go do. You just should stop all this, I'm promoting this and that, I'm promoting business, I'm promoting followers, I'm promoting this and that. Whereas you never promote yourself finish. People are now complaining, not to say you are scamming people. You should just stop all this rubbish. You are doing giveaway, you are scamming people. Now you don drop one fastest finger, say recharge and enjoy, but none of anybody don praise you online. Do you think you are deceiving me or yourself? Go and look for your husband to marry. Stop disturbing people husband. Make una leave this lady breathe now. If you are that good, if you are that responsible woman, even actresses and actors will be praising you, but nobody is praising you. They are always indirectly praising Queen May anytime Queen May drops something. But people will call it pity. But Judy Austin know say she don really fucked up, but she cannot leave Yul Edochie maka amụ ya amụ ya. Who wants to do business with a husband snatcher? That means they go snatch your business now if you suddenly do business with husband snatcher. At least you dey reply her post. Face your own, make una face your own problem. Next time, tell your mama to marry better man. This one don attack this one wey call Judy Austin husband snatcher. Say make you tell your papa to marry, tell your mama to marry a better man. Say your papa no be better man o. Ah, why you dey call him papa for this some comment section now? Are you related to Judy? Ha ha. Shameless supporter of Judy Austin. So Yul Edochie is better man. No wonder you are like your friend Judy Austin. Pete Edochie on her, not always on her neck. Mr. Obas is waiting for her, yeye supporter. Calling shameless supporter of Judy Austin. People wey dey support Judy Austin, I don't even know you guys' problem. I don't know you guys' problem. Is it that what she did is right or wrong? I don't know. You guys can't say the truth to shame the devil. You guys are saying this thing when everything go burst now, when karma go come now, now una go run. Nobody go stay by her side. You no good like that o, snatching someone husband. Go find your own now. Nobody need you for any business. Wicked woman, no peace in your house. Peace no dey the family. Na fake page, fake your own family issue. Na wow. As you dey attack Judy Austin, Judy Austin supporter go dey attack you. Na wow, this life sha. I no even know wetin Judy Austin supporters, fans is. I don't know their problem. Is it that they don't know the truth, or they know the truth but they are covering it? Let's say this now. See what this person is saying. This is where the local champion wants to be. Unfortunately, her plan has failed. Only queens and kings live in the mansion, not local champion. Una remember mansion wahala? Say I wan go mansion, I enter Lagos mansion by all means because I'm the wife, second wife of Yul Edochie. But you know say Queen May no go gree. Na wetin this person post the picture say, see where Judy Austin wants to be. You be local champion, you can never be in this place. Not anymore, is not possible. People like you, local champion, doesn't belong here. So the fact that Judy Austin is doing giveaway, I don't know whether it's true or not, but after she have posted, I've not seen any comment, someone praising her that, "Thank God I've gotten it, thank you," something like that. And she always complain about it. Don't just say it's unfair. It's only her that knows the truth here. Whether it's real or not, people claiming thank you, all these things, I know it's her fans. They can never badmouth her on that comment section. As your fans, your fans will always support you in anything wey you do, whether good or bad. So based on the business people dey talk, say she is scamming people. I don't know what is wrong with Judy Austin. Make she just stop all this. Make una follow this person. Make I promote una this at an affordable price, this and that. Make she just kuku stop that rubbish. If truly she is scamming people, if truly what she's saying is not true,